Bos, ada pasien. Di mana, Bos? Di Lonrai. Wah. Sudah ditangani anggota di sana. Iya. Tiga orang tangani, tapi susah. Angkat tangan. Ya, angkat tangan. Jadi katanya dia mau bawa ini malam sekarang. Weh, likin lagi, Bos, likin. Insya Allah. Siap, siap. Semoga dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dijauhkan penyakit. Amin. Likin ko. Oke, saudaraku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita kedatangan saudara kita lagi sakit. Saudara perempuan ini sudah sakitnya sudah sekitar ada 5 bulan, ya. Sekitar sudah ada 5 bulan, dan saudara kita ini dari Lonrai, daerah Bajo. Sakit apa, Bos? Kalau menurut dari apa, pembicaraan anggota kita itu, ada sosok gaib yang mengganggunya. Ya, katanya berapa? Ada berapa? Ada 20. Ya. Katanya itu dia artinya menempati, mungkin dia dari jalan-jalan capek kan, lihat rumah kosong, dan dia menempati, kira rumahnya, padahal manusia. Kurang ajar. Gimana, Bos? Likin? Likin saja, Bos. Ya. Oke, tunggu sebentar. Ah, tahan saja, tahan saja. Biar bisa, saya mau aja bisa. Oke. Oke, di sana saja, di sana saja, ya. Nah, ya. Oke. Sekarang Anda sudah memperlihatkan apa kedatangan Anda. Mau bahasa Bugis atau bahasa Indonesia? Kalau Anda yang mengganggu, siapa, Rika? Rika. Sekarang saya bicara yang mengganggu sosok gaib yang menempati badannya Rika. Sekarang, kalau Anda memang Islam, jawab salam saya. Assalamualaikum yang makhluk gaib yang menempati badan Rika. Assalamualaikum yang makhluk gaib. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Berarti Anda itu jin kafir. Oke. Sekarang saya mau ajak komunikasi Anda. Loka meloki bicara dengan cerita. Loka meloki maccarita, idi reke maddibola makkokko Rika. Kan? Karena tidak ada masalah, degaga reke masalah, wedding degaga jalan keluarna. Artinya pasti masalah itu bisa diselesaikan. Ya. Jadi sekarang sebelum saya sakiti Anda, ya, sebelum reke upadiriki, mabbicara madecengnge, disappa reke selamat, selamat maneng toki. Ya. Jadi makkokkoe iya monro ko Rika, pake reke bettuanna paddiri ulunna Rika, paddiri arona, paddiri bubuana. Loka meki berbicara. Oke. Ya, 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 oke. Siap, preman. Kita tato ta, Bos? Oh iya. Lari Ambon. Oke. Oke, kita cerita. Oke. Karena saya bisa makkeda pasti engka rekeng alasatta engka monro kan. Jadi loka rekeng misseng aga passabarenna engka ki maddibola Rika. Aga passabarenna. Magello. Pertama magello. Oke. Aga pi? Magello tudang-tudangki. Artinya magello gara sipa'na Rika atau magello mutudangi? Oh, magello mutudangi. Aga rekeng passabarenna Rika magello mutudangi? Magello toha. Ite kira toha? Maksud dia toha, aga toha? Toha. Oh, ya ko toha-toha mata boleh. Ya, oke. Loka mabbicara. Iya, inaro waseng. Pa, uwaseng lagi ke denre kan, denre ke dibalik ka. Berarti degaga mata atau kaprek ki? Ya, agama. Oh ya, oke. Jadi, makkokkoe artinya kan ditudangi Rika deh. Ditudangi Rika. Iyaro ditudangi Rika kan masessa Rika, malasa, mapeddi ulunna, mapeddi arona, mapeddi babuana. Deh. Ya. Jadi, iyako dipeddiri tauwe, magello ga pangkaukengngero? Ada? Magello tudang-tudang. Oh, magello batu tudang. Iya. Iya, ko iko tudangi maga. Cek, lo tokar ke? Iya, mau tudang ka. Bau tudangi ki, mesti aku. Cina apa buktikan? Sanggup ka tudang? Pitung tau bilang. Hah? Pitung tau bilang. Weh, dia main toto. Wih. Lari ka, eh? Lari ka, oh. Iyo, weh, serak bulu ku, eh. Nang bulu anu ku, gemmek ku. Kalau toto. Kalau gang sumi, no. Tesme ke, Bos. Oh, kamera, Bos. Utaro, utaro gitu. Mantap, Pi. Iya. Utaro. Iya, manu pasti pasang. Coba dulu, apa itu, Di? Oh, namanya toh. Iya, Pak, anu, aku nunggu preman. Preman tai. Iya, makanya itu tuh, Pak, di Tadi apa preman ada entai? Di tai. Iya. Preman, preman. Preman, oh, itu preman asal, preman, preman. Aku leppa. Oh, mengelola leppa. Tapi mana mau mulai? Eh, jauh saya. Keti saya celungan. Keti nih, maka teman kita selingkuh. Aga pi? Aduh, kosong lagi ko. Oh, loka maga. Iya, ko de melo massu, loka, loka, ya, anu, geti-geti, anu. Loka geti-geti lah celimu. Polo, lo dompe. Belum. Tongan. Dia tahu dia. Oh, iki mewe di. Iyento toloppo. Toloppo, loppo aga, loppo. Loppo ladde. Loppo ladde. Itega maloppo anu de, asenna cicca e. Ini biccu. Biccu, itu parabola loppo na, parabola. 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 Tau tangngai. Oh, engka mupa maloppo nero. Dena gaga senna. Iya, pe poker ke loppo na de senna. Loppo senna. Eh, pecumpa beli ale mako kue. Ada bangunan loppo. Bangunan aga? Bangunan apa, beres? Beres. Iya. Degaga, degaga padulino loppona. Ini paling no dua loppo. Oh, aseng kamu beli no pas sedang kalah padulino, den pitore ka. Tapi beres, maloppo. Beres, oh, beci awaseng itu. Beci. Ya kono colo pun lino ya makan kalau mayang, tapi dia tompi tore apa? Bisa. Iya, iya. Paling tau di, biccu mi itu tuh. Iya, biccu mi itu. Oh, pancing itu kan. Oh, yang wae. Awe. Bersalah pak kita ki. Di sofa. Iyo, Pak Mas ada nama Sumi na de. Temu geretan ciring nama ku. Oh, ciru nih aku di bosku. Kakaknya. Aga yang angi, Bos. Iya. Jantak pang. Oh, weh. Nampenya. Mak, mak. Oh, yang punya sih mancung. Berarti di selapak kita ki. Penyi di kita. Kita malah tuh lebih. Magi. Sedangkan itu kita kuat udah. Magi pada masalah Mas Sumi. Apenya. Masa apa Mas Sumi? Namancu topi ndo masa apenya. Apenya tuh. Itu biasa fitnah, bro. Ini fitnah, Pak. Depan mata, bro. Oh, depan mata. Eh, mappenya lagi nggak tuh? Gede, Bos. Aro, saksi ada. Aro. Saksi dong. Oh, liking dulu, Bos. Liking dulu ini. Nah, belum aja cek. Cedde nih. Iya. Lo kamang ku tanah. Iko pok betang tuh. Iya. Iko, siaga ki? 20, Kak. 20 ki. Oh, di umur tambah? Dena, pasang mula 40 20 ro. Sedangkan ini di selada. Ada. Wedding tama mana ketimuku ga? Mula mupattama kalau poku, nanti yang memekku. Emma ka pernah, macinna ka demma? Hah? Macinna ka demma? Kamu teri. Tarni, iya apa aku bicara bahwa di sini udah bang, macinna ada ke demma. Iya. Iya ko mulai memma kalau kamu tereka ko. Matereka. Iya. Nah, gitu tuh. Anu kan hati. Kada jadi setan tuh. Tarni aku mulai. Nih, anu kati, iro 20 tegai. Eh, suruh mana tama kowe? Jadi lari kau taro. Kunye. Jiji kero. Ya, ubi mana kau kowe? Jadi taro kero penjaga. Penjaga, penjaga. Penjaga rumah. Asa maka ko denre, ka 20 kowe. Iya, tapi taro kero penjagaan bolana. Jadi siaga baku tuh celeng mi? Celeng. Oh, ya. Itu apa? Iku po loppo, iku po bettang. Oh, paling besar di Lonrai. Di Lonrai? Iya. Engka mupa rajamu? Ya. Kuasa engka mupa obi-obi to, elo kapan cerita. Hancurkan dulu anggotaku, dilari. Kesemula hancurkan iro, hancurkan tauna. Eh, de kanena paccu, eh. Mana keri kalau dia? Dia pangki, koro penjagaku. Namun di bolana tetep tempat di ulunna. Iya, penjagaan kero. Tongeng. Tongeng. Iwa lemari ke datta maki ke sina. Aga ti, aga ti mesti malemari ke mata maki. Karena iri ke melewa si datta maki, jadi liwa lemaki tama. Aga pammulana reke datta maki ri, ke iga reke pammulana datta maki. Eh, biasa ron, ke pacuna. Oh, iya, iya. Biasanya aga ro. Tinggal lo melemah datta. Artinya tabuka metoni reke. Iya, tabuka ni. Nak datta maki toni. Iya. Terus tudang-tudang. Tudang-tudang. Belum, tangan-tangan tau lebe. Aga nu tudang ri makkokkoe. Ulunna, selengkanna. Selengkanna. Aga topi. Poppanna. Poppanna. Dua kalau dang keli kita kerkucawai. Iya, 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 iya. Caki kiki, kini cicca mana, wih, gelo sorana. Digere ke pak membenci koronra. Ya, aku benci, jawab bang kris, cawa. Oh, yang kelinga. Cawa mana? Berarti ini, berarti ini mereka pengusaha nonrang. Iya, nah. Oh. Dewe, dewe na tanga kan ini gili, makan gigi kero. Iya, iya. Di warung kana. Oh, apa kero? Cawai, pernah bicarai. Iya, iya. Masuk kelade. Jase marukka, de umugangka, de uwajalo-jalo pakenye. Iya. Bisa paka onrong anu, iya, sapa gelo e. Apa, apa, ya. Jadi kadang tintin pergi kan, matutuli tu e. Ya, luar kali cawa ni, iya, maga ni, magosip. Iga konye malesi macawa. Aro majjelebero. Ite majjelebak apa? Warna gae. Tallu kero, jadi lari ka, cawa. Cawa. Sama, magosip. Oh. Mamana rukka. Oh. Pakkaro jam rukka, tangassoi, arawengi, arawengi. Paonrota. Onromu. Lo diganggu-ganggu, merkerukka. Dia ko tangassoi, arawengi, onromu. Onrokku. Paya pengusaha kero di pelalangannya, iya. Dena kemita kalaba kero? Iya. Wisseng, iya. Iya, Kak. Berarti. Jadi ikut tuh. Lebaco. Lebaco. Iyo, coba. Kebung. Kebung itu tuh bangga tena. Asal makan kita Andre. Jadi saya termeleceh, Kak. Sebelumnya saya tertempur, Kak. Iya. Ya, kok dia melo saya termeleceh, berarti siap ditempur. Selama galon koni. Iko metu suruh tahu mau tuh. Iya metu. Oh, iko metu. Iya metu. Arti? Jangan kau tahu ya, aku jelas marukka. Jangan kali yang marukka. Marukka cawa ni, maga ni. Iya, genre kamu cerita antara ini nama aku. Iya, karena kamu berhadapan dengan saya. Jadi makkokkoe, wedding ki satoro madeceng. Kamu tahu. Iya, ko de melo satoro madeceng, tempur gitu. Iya, elo bantu ame tono ko 20. Ko perlu tambah 50. Ko perlu tambah 70. Arah. Oke. Saya sendiri saja. Jadi de melo musuh, berarti de melo madecengnge, berarti siap tempur ki. Oke. Betul. Betul. Betul, oke. Ini bawang. Iya. Itu mate, ya itu iko. Ya, ya, ya. Siap. Siap. Lo diterki bettuanna mate deh. Iya. Ya. Ko gere, iya jolo lo mugere, atau iko jolo gere. Coba ni sih. Hah? Coba ni sih. Ya, de mereka betul lo gere, kalau kamu kakatan ni jari mah. Oh, kita minum. Iya. Aja mukerap, Di? Pak ko. Di kerap. Adi aseng, asa jago melumpu pada gedungnge, kerap kelakeng. Oh, di kemas kerap. Hah? Iri kemas kerap. Ini cedde bari garu kerap. Nih, ko tak kerap. Nanti nyenri macam makkokkoe. Kan? Jadi ko kerak iro berarti ko nakerak. Iya, gitu dong. Nah, tau nggak? Tadi ketudang. Awe. Iya deh. Manja itu. Biasa, selalu tempur. Mau suruh kamu ke dia aja lo, ikut kayak jolo tai. Usuruh pada yang mampa. Hah? Katu, mana katu? Oh. Lupa ya, Lena? Nah. Hei, adi aseng. Ini ku Pak Bello. Ini mabbicara lagi ya, nah, sekarang dong kerja. Mabbicara bekka do, Bos. Iya. Urane kau mau kuda kau. Itu cantik. Cantik. Lo cantik ini. Itu kita. Nama peko cantik, nah. Seksi tau. Iya, kok setan. Kok setan. Pero. Itu kasih. Cantik tak? Iya. Seksi tau. Pada bunyi seksi, bunyi ko deh, bisa ya. Cantik tau, nampu tenang tega mana, rempu ji, rempu ji, tenang tega mana. Madu mette. Hai, madu mette. De, Pak, lokar ke mang, lokasi mang. La, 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 la. Oh. Oh, oh, oh. Ini patung, terima kasih. Oke. Oke, Ki. De, pero, napa kamu cucu tulisan ya? Napa kamu cucu ya? Iya. Oh, cucu lero. Asal itu sih. Iya. Iko tosi plena kan? Kaburna reke. Iko tosi reke. Ya. Jadi bisa dipas. Ai, diga gitu. Ite jero molo pada anu aga pegeddo pabere. Iya, pabere. Jadi user ke makkeda ya apa ya ko. Iya ko napappada ke makkeda bulu lanti mojo loppo, na ko iya geru tapa beccu pappada bere-bere. Iku peddi ku sempinang makkunrai. Iya de reke upikir makkunrai, namu makkunrai ko salai. Lo mau adu panco? Hah? Nah, oh, aku adalah mewah. Dia tertarik. Awal tertarik ko setang. Seksi. Awal pe. Seksi aga? Seksi. Ya, seksi. Ya. Apa mega? Tahu secara kasar? Hah? Hah? Apa? Hah? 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 Apa kan itu? Hah? Deh. Salah kau. Ampun dah, Bos. Aja mater, Bos. Peddi. Kau makan apa deh, mappenya ya, Budi? Iya. Ini makan deh, melok, iya. Iya. Makan apa deh, makan jatah aku. Melotoki deh, Bos, melotoki. Melotok sama tadi. Nah, mappenya ingat, ta? Nah. Ampun, nah, kesini mati, Kak. Wah, mana mati? Mati, Kak. Pada ada yang lopona. Ah, pada pemeriksa. Wah. Magi perintah pembecui. Ah, dia ulangi meja. Au. Mana tu? Obat colong, udah mau. Obat colong. Aja lo, aku batin. Mana tu? Ah, dia colong, aku mati, Kak. Obi mana pelerang anggota lo ke 20? Ah, ini. Iko diri. Hah? Hah? Pada-pada kiri bukan ke pulau Puang Allah Taala di. Ro. Mateppa ko kan kada sebuah. Hah? Iya. Hah? Iya. Mateppa ko? Iya. Iyaro bettuanna Puang Allah Taala, nasuroki bettuanna sipadiri. Persalokku. Iya. Dena kuretta wang. Lo tang pecah. Keempat ini udah. De ulle ni. Tega masuk lo, boy. De nulle. Lo tahu coba ya aku. Nah, de mau coba yang betul lo tamana. Enggak. Tak belum, ya. Dia luar segena. Obi mana orang kota 20? Mana deh? 20 langsung. Kenapa mabelo doli? Hah? Mabelo doli. Ko boski ta? Nah, ko boski, nemu gor mi seto. Ini to. Iya. Pacolok dulu gora. Pacco senna. Aja lo dia seri pacco apa ke? Condolok gua di bawah di. Oh. Nek mete ku iya apa pada meto nih. Pada meto palo di. Tongeng cileleng ya? Tongeng cileleng ya? Tongeng. Hah? Tongeng. Tongeng cileleng ya? Tongeng. Jadi, pogai le pasang atau bagaimana ini? Apa ke? Kan artinya pada-pada kiri bukan kalau pernah tadi. Jadi, apa ke? Artinya, de kamu lo ganggu koro. Hah? Tadi kamu rukka. Ya, iya lo rukka, lo maga. De. Hah? Lo maga. Kalau kan, kalau ko kemaru kalau manui. Ya, iya lo rukka, lo berani kemil ka? Di, tau ka. Mana tau ko? Asal denre de. Pacolokku. Hah? Pacolokku. Kan iko Dewi itu kang. Ya mite ka, pole mundi kase na. Aro, 20 beri. Tambah ngopi, 5.000. 5.000. Nah, dia nah. Iya, mau dari atas kamu, mau dari bawah, mau dari belakang, dari depan. Ada ya? Nah. Anak kecil. Saya jago. Peddi ulukku. Hai. Do, do sedih. Jadi ko lepassako. Ijami. Dena muganggui Rika. Ini keluarga semua di sini. Ingat itu. Karena saya sudah anggap seperti keluarga saya sendiri. Ingat kan? Hah? Ya, ko engka metu muganggu ko keluarga, berhadapan, saya berhadapan saya. Saya datangi kamu di situ. Saya hambur semua rumahmu situ, sekalian sama penunggunya. Tahu gak? Belum kenal saya? Hah? Kau belum kenal saya? De' bisa nggak ya? Hah? Sini, besar kau. Engka patujummu, Kak? Ana? Engka patujummu? Ya, ya. Mapa denre mateppa? Wajjana ku denre ma benco-benco. Jadi de' tono apa ya? Bukan mau pajak, passumpah. Jadi passumpah. Mana engka? Aro. Pas apa le? Aro. Pak, iya ku leppessako no engkalinga kareba makkeda muganggu si. Atau keluarga semua di sini. Dari Lonra, saya yang datang. Saya tarik semua kamu. Saya masukkan dalam botol. Ingat. Upat padi botol balik. Bos, padi botol balik, Bos. Pabeli. Kelasi. Pabeli pasti tahu. Wah, jadi mutte mana gue? Iro tamae biasa, iro na anggotaku. Iga tama, iko ga atau anggotamu? Hah? Anggotaku. Tongeng? Anggotana biasa tama. Anggotana? Iya, iya. Jadi, makkeda rekeng bettuanna keluarganya kan. Menurut aku tambah tuh, cukup sedih. Seumur 4 tahun. Iya ko upaddiri ko jolo mabeccu ko, takko di mancaji anu pada rica di. Apa ko pada mapeddi, pada beccu. Iya tommi tu na maloppo apa ko, ko mungkin tu orang ya pidi itu orang beccu. Karena ini adalah energi. Ya. Semua makhluk hidup itu adalah energi. Gitu. Kalau kita bisa menundukkan itu, maka dia akan mengecil. Tapi kalau dia berani sama kita, dia selesai. Betul kan? Betul? Kita angkat apa mau ngerti? Kita angkat apa? Alo poma lo isi denre, angkat denre, anak denre, ya komite kalau dia mau di. Iya, bukti. Hah? Bukan dulu, Pi. Napa? Apa soalnya? Napa? Iya. Was mapa mulai ko jolo, napa ko, napa biasa? Jolo. Jolo. Napa? Iya. Iya. Na tellu ko ga? Ini bukan. Asa cele denre. Jadi tolong Pak beli deh. Berarti yang kemana ku 20? Di dalam. Hah? Di laleng. Iro sama kali kemana ku 20? Keni polna muli. Oh, polna muli wi. Iro, iro ke, iro, iro siaga? 20 ko, imana ta 20, 20 seddi mana? Jadi lokar jolo, Pak, lokar jolo, Pak, palecur dari 20 kali. Pak, palecur 20, ure ketuaan jolo, kan? Ure ketuaan 20, kan? Pak, dena cocok dena bage. Hah? Jadi cocok dena bage. Adi? Ter 20. Guys. Tumpang saya 20. Tumpang saya 20. Siaga bubuana? Tellu. Tellu. Tega bisa sa? Siaga tu? Apa? Uluna? Lima. Lima. Jadi saya ini untuk lima. Dua. Tiga, tiga, dua. Tiga, dua. Oke, mana kau, boy? Dia Jena. Dia Jena. Metoka jolo ore marita maneng toane ro. Jadi, ajen jolo mesu. Iya, iya, iya. Apa? Dia ponna. Ponna. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Yang 20 jin, saya tekan kelingkingnya, maka terasa semua yang 20 itu. Rasakan yang 20. Masih mau? Tidak. Tidak. Ampun. Ampun. Oke. Yang di kaki. Saya mau kasih pelajaran semua. Gini. Tidak mau disakitin? Iya, ampun. Kenapa, Kak? Makin mau pediri tuh, pediri, pediri. Ampun. Halo? Hah? Engka ampu ko. Padi. Iya, coba padi mana dulu? Apa sedih? Ah, ampu. Aduh, de', ya ampun, dah ke sini. Nanti kita takut tuh, Kak. Kita. De'na. De'na. Ampun, dah. Siaga massu ko ajena yawa? Siaga? Tellu. Tellu. Tellunna. Iya. Pokokna, de'ga ubiarkan kalau masuk, Bu. Ya, ko keme turun tu matu ko. Makkeda ni reke makkeda massu mana, nengka monro, iro monro matu. Wancurui, tami. Umur berapa? Teko masuk boleh untuk. Masa deh. Apa? Aga peddina ri kamu pakro? De' nama peddi. Ada, ada yang peddi, nama peddi ulunna. Apa ulunna betul? Apa sen? Ayo, deh, aku. Apa sen? Hah? Hah? Kasih ampun, tobat. Hah? Tobat. Weh. Maga memang cepat-cepat mulut kakak. Hah? Coba, coba, deh. Hah? Iya, berarti mattoang alemu pada. De' dewasa de' to. Oh, berarti mutantang itu kali. Ayo, aseng. Oh, suruh itu lebih itu kan, Andre. Ya, aseng. Oke. Cabut lona. Cabut. Hah? Cabut lona. Ampun, kan, kecil. Soalnya mah dari cabut, cabut. Aja, ampun, kan. Kau kaya. Mako kue. Mako kue potongannya. Mako kue potongannya. Siaga kuota kerika. Potongannya. Aku sedih. Aku sedih. Aku sedih. Apa kue deh? Kadang kita balik kan? Iya. Ya kue deh. Di padiri. Iya, deh. Curiga kak kan? Sangat ada 20 kan? Iya. Pak Irek ya kan contohnya kan? 20 kan rasa kan? Padahal yang kecil kan? Nah, ini orang mereka 20 senti kan 10 kira padahal. Rumah belah. Dia masih. Hah? Sapu kamu. Hah? Oh. Aga. Jangan ini ke sini, ada masih bawa. Jari listrik. Ada masih bawa mi tekan. Selalu di sebuah. Mau naik, pada itu kapan dia kepajar, anu, dia sebuah. Sama kun Rene, su ke sini. Namu aku ria aku jasi, pai. Dia jasi, pai, ya. Apa nanti bola itu, bola enggak? Tadi bola. Apa, nak? Magello. Amasa, amasa gelo. Aduh, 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 aduh. Masa? Ya, siapa? Masa? Masa? Itu sina. Sampai di buku. Buka, Bos. Coba, coba deh. Ini, ini, ini. Hah? Ini. Hah? Deh, ke sini deh. Nah, picce dicari. Melo ko cono. Cukru, Bos, cukru. Botai, botai. Jangan sini, langsung mau ke lampe ke sini. Selalu ngepiara. Oke. Ingat, ya kemung-kemung bale-bale kadi metu messu maneng, ya kongko matu presa neng kemonro. Napamu ukare-kare mana? Monro. Pak, mangkalinga bicaraku? Mangkalinga? Jadi, itega monro. Itega. Ini kok bega ko ya monro dulu. Masuk. Lihat masuk dulu, nah. Lihat masuk dulu. Biar Jena. Jena. Ya. Aje kiri na saya monro koe. Halo. Halo, aje kanan na. Halo. Halo to, berarti enneng. Iya. Hah? Teman mana sih dua tadi enneng ya? Denula. Denula dua. Tacedingan. Amaseng. Iya, apa le pertama ini? Berdiri, Bos. Iya, mana? Bos. Aja kanan, aja kiri ni, Jero. Kanan. Kanan. Iya, kanan, ya, siaga tellu, eh. Tellu. Semana ko, ya? Iya. Kau pun monro, nampa nemu ambasi ko apa ko, eh? Ini lagi. Indo ajena kero mo, lo mola atau sembarang. Sembarang ma? Oke. Sudah tellu, Pak. Terus. Terus. Kita mi ya ko mubelle-belle kan apamu urek tawa. Ini toko ko ko mate ko tadi. Iya, pasuri jolo koe. Getani, getani, getani. Masuk nih. Hah? Apa? Ma lo masuk. Dasar manu masuk. Dia masuk. Sumari masuk. Melo. Asai bos nah. Dene lo ya, dene lo masuk ya, beranga. Loi, di sini. Masuk, masuk, deh. Gatani, gatani. Dia mau gatani. Mana mau biasa aja aku. Allah. Hah? Lo mau ya. Masa deh? Masa deh? Dia pacca pura meto, piro juta? Aku ini konye lah dong, monro. Asa aja yang tellu. Cocok tuh di konye. Cocok nih. Ini pusatnya di sini. Iya, bisa mau pai ko tolona, ibu monro tu pacca pura pi ko. Iya. Pacca pura pi. Yang lega tuh betul itu, betul itu. Tolong pengelanya. Masa? Masa di negara, guys? Masa? Masa? Hah? Masa di negara? Hah? Apa? Negara? Apa? Hah? Masa di negara? Balik taman. Oh, oh, oh. Masuk mana terus? Oh, masuk di kemari, Pi. Weh, weh. Iya. Weh. Ayo. Suwati. Datang weh, Bos. Mana kalau dikata, ya lo kesalahan. Iya, aduh, aku kan mulai. Aduh, aku. Tahu nggak dia meloi? Aduh, paksa kok. Bismillahirrahmanirrahim. Suka, suka, di mana masuk? Terus. Mana betul ya? Abe, mama kena pisu deh. Nah. Matahari, matahari. Iya, surat, surat. Iya, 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 iya. Terus. Oh, gatani, gatani. Tiga. Ayo, aku ke sini, ya, mati. Matian silongku sisa. Ini masih lo, oke, iya. Campur itu anggota. Siaga ko buana? Siaga koe? Hah? Siaga koe? Bisa siaga. Aku pada apa rumah apa? Hah? Aku pada ini. Ampun, Bos. Loko magi tu, loko magi. Loko lepas teh masuk ya, buana. Sembarang, tete lepas ikut ke bawah tu. Campur, campur yang aku tahu. Lepas kau ni, masuk eh? Iya, lepas tu kita ni gitu. Ya. Lima itu lima. Lima. Benar, lima ni. Lama gette, pada gette ni monri tu. Coba ni monro. Aku pernah denre, iko ko monro meto, iko meto, utapai. Jangan kesempatan, angkalinga ni. Angkalinga ni. Coba, coba ni, coba, coba, coba ni, dia macam masuk. Ada utama papa balik. Lama gette. Sapu ni anggota. Sapu ke sini. Aja boleh. Iya, gattengngi. Nah, tenang kau. Coba cek aku terus. Ceko, kota panas. Poso ko tu lima mewa. Corona, corona, siaga? Tiga. Lima. Lima. Saya nendre. Belum siap dia, Pak. Ya. Ya, kalau dibilang. Sepuluh saya di mana? Iya, iya. Di mana sepuluh berarti? Sepuluh. Berarti lima tadi asal, lona. Puruna saya lima puruna. Iya, iya. Lima corona. Lima. Iya, ko lona saya. Lima. Tarik ko iya. Kasih campur ni. Mako kalau kamu anggota, nah, demi kelas masuk gak? Masa demi kelas? Boleh kok kamu. Aneng ke denre asa, iku denre maka denre to mita ka. Ya, asu, tak balik. Iya, lo Vitori. Tambah-tambah. Oh, iya, kami itu tahu, tapi wajai. Ire, di mata tapi wajai. Ire, dan dulu, tapi kira-kira lo kamu tak kok. Selangkan na keto. Cekon na keto. Ya, ya, ya. Baca pura pi ko. Iya ko, iya ko de, belle belle de, de pun. Tapi ku mulu belle ka. Iya ko meto upa je mamba ko mate. Tapi melle perlu ka, ya melle perlu to. Ko sesar ka, masih seto ya, masih seto. Kenapa? Ko de melo dipeddiri, ya, dipeddiri to, simple. Iya, peddiri, wena, Sina, de meto peddiri, peddiri ulunna. Iro tudang-tudang ko tapi mapeddi alena nasaba de mole energi mi ko malessi na kemana malam mapisina. Tudang ko peddiri. Hah? Iya, iya konro iya, iya, iya konro iya. Betul macam kan tapi ko nyonro ko terpaksa mende kan sebab nyonro. Iya. Suasanana. Oh, melo suasanana. Jadi de melo mende. Ba. Melo de ya? Loka. Melo, melo, melo. Loka, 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 maksudnya nih. De, bro. Botak bari, Bos, botak. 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 Dia depresi saya. Cantik tuh mau lo kota. Akhirnya sih tambah cantik. Betul. Iga? Ya. Hari tak balik tadi ndralen alena dan makan mapenya di. Mako alena sama penya. Ih, penya, kamu apa? Masuk? Berani kah? De. De masih ke konjang cantik. Bagian Rona, jaga. Lima. Aceh, Bi. Solo matu Aceh, Pak, iya, ko de meto na Aceh. Pak, bila-bila matu purno pasui, paccappura uprestasi, iya kong, iya kong kemeto monro. Iya normal tena. Coba ni, coba ni monro, pada murung tena. Malekku, coba ci, malekku. Pokokna de urus maka digaga iko tu. Yang penting ko monro, iya topa. Iya utapa, no kata apa pada balik apa. Nah, gitu. Masa? De. Urung berang, monro pada arona. Urung berang masuk, lima. Lima masuk jadi. Tongang. Oke, pedelo masuk. Tongang masuk. Oke. Iya, iya pedelo masuk, tak dampeng apa pedelo kajo kera-kera. Pedelo masuk, pedang. Pedelo masuk. Pedang. Ah, pedelo masuk ya? Hah? Hah? Ada asem. Ada asem. Hah? Tongang. Hah? Aja mulai banyak, aja mau mana ya? Ada sih, ada masuk. Hah? Oke. Jadi, upatoppo ni bawa ko anu di, arona. Tama mana ri mai? Pakko de metto natama ni mai. Apa na? Usuk ulegga mana isi wa panreangan masuk. Bismillah. Sekarang keluar. Yang lima ekor. Apa kau tu? Suara gimana? Terus. Aja me baca. Pedia ko lo me baca pedia. Mabila beda pedia pada suli mai. Napamu. Satu. Dua. Telu. Ya udah, Su. Yang pertama. Kamu nih. Apa nih? Jadi coba-coba lo masuk bau. Gere, ikut wal tumbang. Hah? Pedangnya kalau digaga coba-coba lo sini. Itu masuk. Hah? Tak mana lo gitu lo ya. Orang nyaman nih. Wase, wase. Dia tambah lima? Wah, tak aman. Wase, dia tambah. Dia mi terus. Untuk kolona ya, kuanuna, bahuna. Peselangka nu liwali siaga? Talimangeng. Talimangeng. Berarti siaga? Mabballe metto. Iya. Talimangeng. Iya. Ulunna siaga? Lima. Cekona? Tellu. Ulunna? Tellu. Ulunna? Lima. Cekona tellu. Tellu. Berarti 10 piaro. Berarti mana bale de? Lolos jero apa dia? Bale. Boleh, boleh kade. Asal kau yang mangkade kaja. Jangan, jangan pulang dia. Ya. Ampun, Bos. Tolong, Bos. Foto nih, siapa mana? Tiga. 10 cocok nih, cocok. 10 doang. Iya, iya, cocok. Masa deh, Pak. Betul lagi dong, perlu gas makan. Oke, foto, foto tuh, dah. Foto. Ya. Ya, tentu press maturi. Namu te ko ma, ya kong kema tu urun to, lama to ka, guli-guli ko desa api. Ini ya, lo tembak lo kema, ya, panggangi. Ya, tadi awal. Ini tu gerutu. Gerutu ni. Kalau ma. Beneng, beneng berani ko tama timu, lo ka apa tama ko gerutu. Ka tama timu. Oke. Coba, coba, coba. Loko mama ka mama mata ka. Kalau kamu mata ko. Iya. Ya kalau ko kita buktikan. Benar. Ko pelabo ko tama ko. Iya lo. Hah? Iya ko tama ko. Masih lo ko. Maga rasana kan. Nah. Kita gitu lo na kana kire. Nah. Lima. Terus main toilet, Cek. Pak Kode ini, Cek, napa nu berasa? Cek, kodong bayangin aja. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tega? Pajelona atau? Nah, nah. Oke. Sekarang yang lima. Bahu kanan. Keluar semua. Lewat dari tengah. Masuk dalam botol. Iya, ko lo ko coba-coba bale-bale ka meruntu tena. Napa mungkara mampatalang. Coba ka. Terus. Terus. Sapu ni tengah sekolah ni. Kecuali siaga? Lima. Ya, betul, Mas. Betul. Nah, dia anggota bos bilang. Ya, ini hati lagi. Ucap ini botol, Bos. Deh, Pak, kok dia botol, Mi? Pak, baru konrang. Iya. Apa ini? Utak dui. Daripada motor. Siri teddu. Oh, dia masih siri ya. Daripada mau selesai. Pak, ya kurun tu ko paje no. Ya meto, pada dia paje mamba ko leppu ko. Nah, dena. Temani masuk ka temu temu runtu piko cuk na buntu to. Asa mau poko biccu. Tamu liwa malala pehi. Cuma anda tu. Tamu ro. Temani lucu e, lucu e, temani malak. Lele mentak malala. Masuk ya. Lele. Sentre mana mana biccu e. Nele, nele ka mataku. Nele ki. Nele. De. Mat lo, mat lo, maga tapan bosku. Oh. Maga. Agar lu kerja. Cawas. Ngerta ni. Ngerta ni. Manis, tak manis tau gua. Puasa tak mana. Sampai nyam lo. Mani YouTubers. Ya. YouTubers. Ya, ni channel ta, Bos. Iya, channel na. Sering menonton. Bang Rudi. Oh, sama beli, Bos. Apa sih? Bang Rudi kere. Aku play. Apamu ya? Tanya. Ya, ya, Bang, Bang Jasi, Bang. Artis tuh, YouTubers. YouTubers. Lele kah? Lele ki. Hah? De lele ki, wong kelinga, kering ke di YouTube. Di pada ko? De, wong kelinga. Iya, po wong kelinga. Wong kelinga paham sih, kamu ke YouTubers. Jadi YouTube, kita coba. YouTubers? Oh, berarti rom coba kah? De, maksudku. Bismillahirrahmanirrahim. Dia berteman YouTube. YouTubers. Gimana kalau Nas? Telu. Telu. Jadi, kamu terus ya? Pak, kok deh, napa mau? Sama ni ketu, sisiran ketu. Jorok kah? Deh. Jorok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah. Dusta sekali. Izinkan masuk. Masuk. Tama. Ade. Urus sama saya. Ade. Hah? Segera mau pergi taman lagi. Allah. Mana kata? Tama. Lima pi. Sapu ni tu. Sampai lima. Keempat. Ojo ni kamu bukan dicapu. Boleh, boleh kah? Masih capu ni? De, masih ku capu ni matu ku ibalo no bukai. Jadi, de melo buka. Ba, ba, ba. Capu. Boleh, boleh kah? Sembarang. Apa sih? Sembarang. Lebih. Wah, wah. Lebih ni. Woi, mundur we, getengi we, getengi. Ana kere getteng. Ini suruh pertama tu. Gagal. Jorok kah? De. Jorok kah? De. Tolong jorok kah? Hah? De, bos. Jorok kah? Bos. Hah? Ih, kesina, temete, kesina. Temete, kesina. De, ina, memang kena de. Oh, mabbiasi, Bos. De. Dia kah? De, bos. Oh, mabbiasi. De, de. De, bos, apa lemah? Tolong. De, bos. Wih, kesina nana nyanyi, apa lemah? Tama play ati, bro. Tama play ati. Mate, mate. Mate, meriare, dia meriare. Wah. Ya, dia, dia. Taman. Magi mana? Ini apa puter, oh. Mapenya, mapenya. Maple. Soalnya mapenya, de, tu ciro. Aga plesan nama apa, bro? De, grek na punya de, tu ciro, rat mapenya. Yang mana HP-nya? De, bos, de. Makanya waktu papa sarukan. Yang memberikan isyarat. Aku pakai roda nih, artis itu pe. Bos. Pada mana kon rejing na? Ini mah kok. Oke. Oke. Ini beri mai asam mana masuk? Jadi lu. Oke. Oke. Kalau tidak, tidak bisa salah kalau saya. Jadi nih, oke. Jadi boleh nih, sama cucu deh. Ya. Mari ngumpul. Oh, oh. Asal meloi. Hah? Naje, naje, naje. Langsung loni, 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 loni. Naje. Meloi. Ba, ba, ba. Meloi. Loni, naje, naje, naje. Jadi takku. Naje. Iya, ko. Iya, pacca pura, iya, iya, tolong bale-bale, iya, tapi. Ba, bos, ba. Nah. Jadi mati. Dia mati lo, mau bale. Dewi. Balas dendam ya, mani. Balas dendam ya. Mau bale kan? Mau bale? Wah, pako tembai tembus itu. Tembai. Toleng. Hah? Toleng. Hah? Toleng, tembai. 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 Eh? Ayo, sentuh. Iko untuk surga kan? Pabene ini mau tak boleh tore ko. Oh, mau kasar men. Pernah suap are ko. Ah, tadi cantik eh. Iya, cantik. Terus mau masuk make up. Masuk apa setang? Bocor. Wah, mungkin kamu bocor. Ayo, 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 ayo. Terangkat lagi aku tak benci deh. Demi kau gitu. Masa bocor cantik punya. Loko mitu ka. Iya, loko mitu ko. Cantikku. Pasti loko deh. Iya lo, iya masa lo. Ini di bos, yang kutata, yang bicu ero. Lagi kita sih. Itu melodi ku konca. Masa? Kecil ko. Deh, bos. Deh, beriareng kutata nih lele ka. Ipa mulen deh. Deh. Ipa mulen deh, dah sih. Deh, dele ka. Deh, dele. Mapale mele ka denre. Deh. Mabbale ko ni. Deh, manelli ka makonja. Mako pa mele ta karenre jadi anggota mabbale. Oke? Hah? Oke. Sekalian, keluar lima. Jadi, Bos. Aja lima kertas sih. Sudah nulle ta mama lima. Mana ka? Sedangkan lagi denre. Dia melo? Sedang? Hah? Dia melo tama? Mantu, miti itu dikata. Gua mereka. Harus ada. Iya ko toba ko, de namo anu to na leppo maneng ko, tapi ko. Awa, aja na reke mega bicara, Pak, ko engka metto monro. Aro, iya. Angkalinga bicara mako, Pak. Iya, ko iya ciceng ke monro, angkalingai, angkalingai. Kau iya mentana to culing we, mau apa? Mau beli. Aro, deh. Oh, menang metto ni. Tonjol bicara aku, ya, kong kemain tono monro. Deh, mau bedanya ro, di tanah culing kiri kanan, kiri kanan. Tapi metto bos. Payam to denre kakak, ketemu sama tanah, nah, iya. Sama tanah. Misalnya matu. Denre pa walupai. Lupa sih. Oh, kiri kanan. Jadi itu lima ya? Di mata dulu, baru kepala. Oke, iko, iko ko matana, tacedinga gak siaga? Tacedinga. Ah? Iya. Tobok no, tobok. Oke. Tunggu, tunggu, di sini. Oke. Tunggu itu tajam. Oh, tajam memang. Cek setan. Iya. Jadi, itu dua ko matana, mana kuat? Nah. Kanan dulu. Iya, kanan. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Taruh ini. Nah, bilangnya ke telu dia utama. Satu, dua, tiga. Nah, guys. Sama nih. Cuanti. Kamu senang apa? Itu, itu, ya, itu. Bosan tuh, Bos. Berarti? Deh, maka tak bosan, Bos. Mau pos lah, tapi dia nang kucau dia. Itu coba aku anggota. Masa? Coba anggota. Ini cuci kah? Tanya anggota, oh, iya, aku coba, aku anggota coba ada tuh. Jadi aku ikut coba, coba. Iya, tahu, Kak. Bentar. Gini. Bismillah. Masuk. Pakai, Rani. Bila ni, sayang? Oh, kamu ngopi? Dek, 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 ini aku mau tanya ini. Tapi ini aku mau tak, mau tanya apa deh, lidah ni. Saya itu mau tanya. Oh, oh, mataneng ke, Bos? Kepala. Mau keluar. Kenapa? Kamu masuk. Cemelo. Berangkat. Satu, dua. Cemelo masuk. Hah? Satu, dua. Berarti mau tanda dia mah bisa. Hah? Iya, dia kau tu. Iya, di mata anda. Apa ni? Ada dia kau. Kau matu ngatong ya, nampak gerak. Kau minta. Berapa kau? Lo masuk tadi? Lah iya, Bos, lah iya. Ambil lagi kita. Jadi, dua, telu. Dia bisa mencari kan? Di P ko. Siaga ko, lima ko? Kondur monro. Semana kan? Sama monro, deh. Yang pertama. Oke. Tujuh siapa, Kak? Apa yang ada pertama? Nomor tiga? Hah? Yang pertama? Meloi. Oke, pada meloi. Oke, Bos. Isi. Kencang gua bicara mikir, Bos. Di atas sih. Cek, sana itu kan yang terbaik aja. Lima. Lima berapa yang lain? Ya, ayo nih. Nah, ya. Nah, ya. Ayo, nggak ada. Mama ini. Lain. Kelompok keren lu, Bos. Oke, oke. Iya. Alasan, Bos. Sini loh, Bos, Bang. Masuk sedikit, Bos. Nero. Paham nih. Kenal sedikit, Bos. Kedai? Iya. Hei, hei. Hei. Hah? Apa lagi ini? Iya, dia tuh mati ya. Untung ada minta. Oke. Hei. Mati. Ya, ya, ya. Nah. Hei, hei. Oh, itu makin menarik kan. Hah? Apa, Pe? Apa nih, Bos? Eh? Apa ngelos? Oke. Ya, betul, Pe. Ini nih. Oke, bisa nih. Ada, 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 ada. Sinaina pong abatang ata. Apa le? Sina. Iya, harus dipakai nana perut. Iya. Iya. Iya, Bos. Hei, hei. Iya, Bos. Lalu gue. Oke. Terima, terima. Mai. Pappaga ingetta, Bos. Iya, iya. Berani kah? Wah. Oh iya. Sampai siapa kalau kayak gitu langsung. Hah? Dewe lo pasti takut. Atau teman nih. Ya, Pak. Ya. Jadi, yako de'na lo mana memang, jadi pada kan. Ya. Jadi itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. Izinkan keluar. Makhluk ciptaan masuk dalam botol. Terus. Terus, masuk. Terus. Mau pilih? Ya, atau buat saya. Gobe. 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 Ingat. Ya, aku mau balik-balik, ha. Kita mi ko de ugere mana tu. Paham? Paham nggak? Paham. Goro tu. Dek. Jadi, ko massuno, berarti sadar ni, Dika. Ya, ko de meto massu mana? Nappamu ulu-ulu papar tapere. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. La haula wala quwwata. Ya Allah. Izinkan. Terus. Masuk. Ayo, deh. Bilang ada kata lu deh, utama. Jadi, dua, telu, terus. Ayo, deh. Ayo, deh. Terus. Bisa tak? Iya. Mana sedih? Mana sedih? Mana sedih? Gimana? Iya. Oke, tinggal memperlancarkan aliran darah supaya cepat. Oke, saudaraku, sekarang baru selesai pengobatan. Sekarang kita tanya saudara kita, bagaimana keadaan sekarang? Gimana? Nah, ndak berat, ringan sudah? Ringan. Ndak ada sudah yang sakit? Alhamdulillah. Jadi, saudaraku, semua pendukung channel Bos Rudi, di mana pun berada, doakan saudara kita ini semoga semakin hari semakin sehat, segar bugar, panjang diberikan umur yang panjang, kesehatan jasmani dan rohani, serta rezeki yang berlimpah. Dan semua pendukung channel Bos Rudi di mana pun berada, begitu pun sebaliknya. Ya, oke. Karena kita selalu, semakin kita sering mendoakan sesama, maka kesehatan itu akan selalu datang sama kita. Mendoakan orang selamat, maka keselamatan akan datang. Mendoakan panjang umur, maka panjang umur yang akan datang. Mendoakan orang banyak rezekinya, maka rezeki akan datang. Karena manusia dengan alam semesta, dengan Tuhan itu satu dan hukum tarik menarik. Oke? Bagus, oke. Jangan lupa dukung channel Bos Rudi, like, comment, subscribe, dan silakan dibagikan kepada teman-temannya. Karena subscribe itu gratis. Bye-bye.